Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak. Nga itilit ang niliday. At damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday. Amang salsalukob kan ka. Awisen kayo marud ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ing kayabkas ti an-anak akanyo. Kat agbalinda nga ulidan. Kadag iti dumdumnger iti tangatang. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan at Cheska iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan iti Cheska. Gagangay laeng apakasaritaan may papan ken ni ayat. Daytoy padas nga inak ibinglay. Ngam namnamaak amakaibati daytoy, itinabalitukan nga adal, kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Cheska. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. I'm Mr. Lonely. I wish that I could. Apay anak kami suot ka, Cheska. Kasano? Adda umawawag kanyak. Saan anak ka phone book? Namdi namat ibaga no asino. Ha? Saan ngagsasauno kas di asong batak ti awag na? Kasla dengdenggan na laang titimak ko. Uy! Ala! Amangan mo't no the secret admirer mo, friend. Anya a secret admirer. Amangan no stalker ko nama. Tirigat na. Amangan no managdakdakas pa'y nga stalker. Kat no anyakit din ti pangpanggapan na kanyak. Sobra ka mo't ngagsao. Ay Nanelia, amumot nga awanan ti pamatik iti ayat. Kan awanan ti panagtalek ko kadagiti lalaki. Gaputa nagpukaw akas lasok ni Freddy iti biyag mo? Kasta ka di? Anya ka man, Nanelia. Don't say bad words. Ay na! OA ka mo't unay. Anya kumatin sawang ko a bad word ngay. Alaman? Jay nagan na. Bad word para kanyak. Ay sus! Amangan mo't no bitter ka pa'y laeng, friend. Che, anya abitar nga bagbagan. Sana niya? Naka-move on akon. Nabayagan. Talaga adagulit ka mat anya, Orly.
Cheska? Namin anon nga imbagak kan kaasar dengan nakon asar sarungkaran dito'y balay. Gapot na awan ti mauray mo kanya. Imbagak pa yan nga ibawing mo laangan iti sabali ti ibagbagam apanagayat mo kanya. Ngam di ka matlatag sarsardang. Gaputan na pudnawakan ka, Cheska. Ay-ayatan ka, hunay. Orly, imbagak maten asayang laang ti oras mo amang sarsarungkar kanya. Di mo ka di maawatan dayt na, ha? Pangasim ko, ma. Ura di nakmayat. Basta di na kumalapdan amang sarungkar kan ka. Sige, sikati makam mo. Ngam pangaasim ha, di nakto kumasideran. Saan ko kumaapakabasulan? Tanabayagan nga ibagbagakan ka, nga ibawing mon iti sabali ti riknam. Saan, Cheska? Papay ko mangagbasol ka ngay. Ken saan kanto asidiran na pulos? Nasaya at nukas na. May mayatan dyan na lawag ti amin, Orly. Amom Cheska, nasimpot ni Orly. Nanang pangaasiyo, saan ko maatila sasawan nyo? Ibagaman kanyak anak ko. Anya ti di mo kayat ka ni Orly. Malaksid anatalgad ti trabaho na. Nasimpot kan madlaw a responsable. Anya aya ti sapsapulom iti lalaki, anak ko. Awanan ti panagtalag ko kadag iti lalaki, nanang. Ha? Naminsanan anapasakitan iti nakaro. Amuyo dayta. Isu adya kun agtalak kadag iti lalaki. Awanan pamatik iti ayat. Cheska, saan nga amin alalaki? Agpamada ti amin alalaki, nanang. Manglilipot na. Amom, saan nga agpaiso day nga imbagam, Cheska? Napanagnagkam ti kinapudno ti panagayat kanyak, day di amam. Nanang, saan akaraman ni tatang kadagiti dakdakamatek alalaki? Sabali day di tatang, nasingpet. Matlagayam, iso abindot ti kunam nga agpapada ti amin alalaki. Kat amok adumteng tumetlaeng tinairanta para ken ka. Iso apang nga asim, anak ko. Di mo kumalapdan ti pusom nga agayat. Saan nga umdas arason ti kalaat a panagpukaw ti kaayan-ayat mo idi? Tapno agsagabakan iti... Manan tinomero nga umaw-awag kanya. Sungbatak. Ngamno saan pa'y lang agso. Iblak ko. Hello? Hello, Jessica. Pangasim ko ma. Tadi mo put din tawag ko kan ka. Fred? Siya karot. Kat kasi tinakunakon. Di mo kumapot din tawag ko. Pangasim. Apay ni mawag ka. Anya tiba ka. Nagamak siguro adi mo sungbatan ti awag na ah. Iso ang nagaramat iti sabali a numero. Kat, anyat ko na ngay. Kayat nang agsarak kami. Tado ka no ti kayat nang ibaga. Ay, mayat ah. Ayos, friend. Kat, imanugot kang agsarak kayo? Jakman amo, Nelia. Imbagbagak iti bagik idi. Nga iti kanito ang makitak day di alalaki. Pagsasawan considerat. Gapo iti pan nakapasakit ko idi. Ngamjak pulos na pagkadkadan. Idi kinid daw nang agsarak kami.
Anya? Kaya't asawan day ta, friend. At dapay spark na. Sigamat, tilay bagbagam. Kit-kitaom lang arudan ang mariribukan ha. Ay sus! Anya kumapay laang ti pakariribukam ngay. Kat ko nang matasaan ka nagkadkad, edi kinid daw nang agsarak kayo. Kaya tasawan day ta, saanan amalapdan ti panagsarak yumanen. There was nothing to say the day she left. Agyaman ak teman nugot kay tikid daw ko kan ka, Jessica. Pakawanan na ko ma. No sa anak ang nakapagpakadakan kay di. Kelat nga minti papan ko abroad. Day tatagpay so, Jessica. Nagabroad ta kasapulan unay. Diya ako na ikan itigun daway ang nagpakadakan kay di. Adalitan. Di ka nakapagpakaday di. Ngumapay adi na kinuntak idi adakan iji abroad. Makumi ko makaninin ni dadaki jay. Kinapudno na. Diyak pa'y na ikan itigun daway nga agaliwaksay. Kaputa talaga makumigumak. Freddy. Ket idi nakasublyak diti pagilyan. Si kaadagos ti kinuntak ko. Iso na lang tamauna anak itibain. No kasya mangag kun titimot mo. Iso mapauli magakon. Kat, anya ti panggap mo ita. Jessica, sana pulo sa nagbaliw ti panagayat ko gan ka. Iso akid dawag ko ma. Nga ituloy tatayan ayat ta. Please, Jessica. Ikan nakitigun daway. Ituloy ta tinaputod niya ayan ayat ta. Moment that you are near. Yeah, just like an answer prayer. You make the loneliness. Amom, Cheska anak. Madlaw ko na'y dumduma ti kinaragsak mo ita. Saanan akas itisigod akanayon anak seryoso ka. Dakas ka diti agbalin ang naragsak, nanang. Ne, saan anak ko? Saan adakas? Panagkunak kat adan inspirasyon mo. Husto akade? Jak ilibak, nanang. Kunakon kat. Ay nasaya at no kasta anak ko. Maragsak anak para kan ka. Agyaman nanang. Kat kaano nga'y ayam amom kanyak ti inspirasyon mo. Sigo din nga amuyo, nanang. Ha? Sino? Basta, maklaat kayong tulatan. Ngamin, panggap ko nga awisan dito'y balay. Orly, anya ka diti kayat mo amangagan. Tapno sardengan na kun asarong kanan. Agsarday nga klaso marongkarkan ka. No maamuhak nga adan kaayan ayat mo. Ngam gang awan amok akaayan ayat mo. Sa anak nga agsarday nga mangnamnama. Sa anak nga agsarday nga mangipatagkan ka.
Ala, tapno saanan ang masayang ti oras mo. Ibagakon kan ka. Addan ka ayan-ayat ko, Orly. Oh. Amangan mat no ibagbagam lang ti kasta. Tapno sardengan ka na sa rungkaran. Agpayso ti ibagbagak, Orly. Addan ka relasyon ko. Nagsinubyan kami ngaminan iti sigud a kaayan-ayat ko. Kasta ka di. Uwan. Iso ala dingita ka. Awanan yaman na. Cheska. Ket sapay lang ko ma. Tagbalin ka naragsak. Itidir na ti ayatem. Ay na, kunaklakit din no jak maisambot da ito'y paperwork ko. Ngam na iring pas kumatlaangan. Sa bagay, saan pa'y mutket di a deadline da ito'y Ngam kasaya atanan, tanairing pas ko sakbay ti deadline. Cheska, Oh, apay nalya. Kan apay akas ti jar mo nga imasidag kanya. ay na, Cheska. Addan timang sukon kan ka. Ha? Anya mang sukon nga bagbagam. Asino kumatimang sukon kanya? Ni Freddy. Nakita itiruar ti building ti office tayo. Anya? One friend. Sukunan na ka ni Freddy. Apag isa ti panang sukon mo kanya, Freddy. Pangrabi ikan ije balay. Amangan mat na nakababain. Saan? Kan naibagakon kininanang ti may papankadata. No kasta, amunan na nagsinubyan ta? Saan pa'y? Ngamamunan nga adda ka relasyon ko. Iso na lang ang tadyak imbaga asika. Ha? Amangan no dama ko na kanyak no makita na. Amamom ni nanang ko. Man nakaawat. Kan suportado nak no asino man ti ayanta. Kan may isa. Ipalawag kuntukan ko na ti amin nga imbagam kanyak. Kas iti pa nagpalawag mo. Sige, sikat ti makam mo, Jessica. Saan apan ang padakas, anak ko? Ngem, pinalutpot mo ka din anaimbag. No apay akala at apinanawan na kaidin ni Freddy. Nailawlawag nan ti amin kanyak, nanang. Apay, nanang. Agdwa-dwa kayo kadikin ni Freddy? Jack mo, anak ko. Nanang. Ngem ket di. Adda aklaang dito'y nakasuportakan ka. Ammom day ta. Agyaman nak, nanang. Awan anyaman na, anak ko. Tanuan niya ti pakaragsakam. Pakaragsakak matan. Wan, nanang. Amo. Ala. Taisim Siya kung ti pwede. makaamo dito'y, anak ko. Ingkasik, No di kat amin dagiti ka opisinaan ta. Believe kan ka. Apay manan. Wen danagado ti accomplishment mo. Madlaw nga inspirado kang agtrabaho. Ay, da kayo talaga. Apay aya asyak na ang timadmadlaw yun. Kasano saan da ka madlaw ngay? Kat talagamat ngamin anagado ti mararamidam ita. Iso nga rod abilib kami kan ka, friend. Saan kami na maklaat? No dumteng ti may nga aldaw ang maitalu ka iti posisyon. Loka, tilay bagbagamot. Oh, saan nga dayo ang mapasamak dayta, Napintas ti performance mo. Kan, talaga nga asset ka di ti opisina tayo. Sika talaga. Mabalin ka di. Agtrabaho kan.
Amangan no makita na ta ni manager, kat maong tantapay. Amangan no kunaan na asaan. Magustom ka di dagiti makan dito karintarian nga wisakin ka? Wen Freddy, nananamdag iti makan dito eh. Magustuak. Nabsugak nga ron. Kurag tumot nyamin kan ka. Makatipid tapay dito eh. Tasan anang ina. Husto day ta nga imbagam. Ay sus, Oh, apay Freddy. awan di wallet ko ah. Nabatik samat. Ay, anyamat din. Di ka agdanag. Siya kun ti agbayad. Ha? Nakababayin mat kan ka, Jessica. Siyak tinagawis. Awan anyaman na. Kunak tumit adinak mailamangan ayop ka. Ayop ka! Apay ang kinabil mo ni Freddy. Napukawan ti puot na. Gapo taman nga lilaw day ta lalaki. Kalpasan anasikugan matikabsat ko. Kalaat-latan ang nagpukaw, akas laasok. Kat naamwak asaan laeng atikabsat ko tilino ko na. Aduda pa'y. At dapay dagiti kinwartaan na laeng. Iso nga ayop da ito'y Freddy. Manangal lilaw da ito'y atao. Diyos ko. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Ay ayatag ni Freddy. Iso ajak na matilatan iti imbagaday di lalaki, Mr. Lonely. Nagimbistigara ket naamwak nga agpayso ti amin. Nakiwin naswasak ni Freddy ket nakarkaro pahi ngem ididamo tinariknak asaam. Ngem dinak binaybayan ni nanang ken dagiti gagayem ko. Iso akin nabaalak ti amin. Ita agtawin akon iti 40 ngem balasang akpailaeng. Ngem ti maipannakkel ko, naragsakak nga uray makunak asing gelak. Daytoy iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Jessica. Pagayam at Jessica, agyaman kami iti panangibinglay mo, iti pakasaritaam. Raman ni ayat tiragsak ken saam kunada nga rudan. Ngam ti kapatgan arumbeng amaan nadan ket ti panagtalek iti tunggal maysa. Tanuday ta ti mapukaw narigatan amay subli. Nagasat kit ni Freddy tanagtalek ka ken kuana iti may kadwa agundaway. Ngam isumet laeng tinangsayang iti amin. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulon. Ti pagayam nagpailinged, itinagan at Jessica, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.